Cyn i'ch berson ifanc mynd I gweithgaredd, rhaid roi eich caniatad yn gyntaf. Byddwch yn derbyn neges destun, e-bost ac trwy eich dyfais hysbysiad gwythio os fyddwch wedi eich caniatáu. Ar ôl I chi fewn gofnodi i'r ap, cliciwch ar y calendar. Fe fydd gweithgaredd sydd angen eich caniatad yn dangos cylch oren ar y dyddiad perthnasol. Gwasgwch y dyddiad yn y calendar I gweld mwy wybodaeth amdano yr gweithgaredd. Gwasgwch roi caniatad. Cewch eich ailgyfeirio I wefan YEPS I lenwi'r ffurflen caniatad. Neu gallwch weld yr gweithgareddau sydd dal yn aros am eich caniatad o dan dewislen ac yna eich caniatad. Fe fydd gwasgu ar y botwm roi caniatad yn ailgyfeirio chi i'r wefan YEPS I gorffen. Os yw Rhiant/gwarcheidwad yn archebu gweithgaredd ar gyfer ei berson ifanc, yn gyntaf bydd yn rhaid I fynd ddewis cyfrif berson ifanc cysylltiedig, ac yna gallech fynd ymlaen a gwasgu bwrw ymlaen. Bydd neges yn cael ei harddangos I roi gwybod I chi bod eich cais yn llwyddiannus. Bydd gweithgareddau sydd ar y gweill y mae eich person ifanc wedi ei harchebu yn ei dangos ar y hafan neu yn y calendar. I ychwanegu digwyddiad, gweithgaredd neu nodyn atgoffa ar gyfer person ifanc, ewch i'ch calendar. Yna gwasgwch y botwm pink plus yn y cornel dde uchaf. Dewiswch y math o digwyddiad neu gweithgaredd cywir ac yna llenwch yr manylion. Os bydd angen, mae gennych yr opsiwn I ychwanegu nodyn atgoffa hefyd.